Llyr Gwyn Lewis ydy fenw i. Dwi'n ddarlithydd yn y Gymraeg yn Academi Hywel Teifi, Prifysgol Abertawe. Ac yn ystod fy mlwyddyn yn yr Academi, yn ogystal ag ymgymryd â dyletswydda dysgu, dwi hefyd wedi bod yn parhau â fy ymchwil i 2 fardd o'r 20fed ganrif, WB8 a T. Gwyn Jones. Ond dwi hefyd wedi cyhoeddi cyfrol o gerddi ar enw Storm ar wyneb yr haul gan gyhoeddiad Aberddas. Mae nifer fawr o'r cerddi yn y gyfrol wedi cyfansoddi yn ystod y cyfnod pan o'n i'n gwneud fy ymchwil ar gyfer fy noethuriaeth. Ac wrth edrych yn ôl rwan ar y cyfnod hwnnw, mae'n ddiddorol iawn i mi cymaint mae'r ymchwil wedi dylanwadu ar y broses greadigol mewn ffordd. Mae yna nifer fawr o gerddi yn y gyfrol sydd yn edrych ar rai agweddau ar fywyd yn Iwerddon ac yng Nghonamara yn benodol oherwydd mi fes I draw yno yn Iwerddon yn dysgu Gwyddeleg fel rhan o'r ymchwil. Mae yna nifer o gerddi yn edrych ac yn ymateb i'n profiad I yno. Hefyd rhai cerddi fel Gweinydd sydd yn archwilio cyfnod rhyfel cartra a rhyfel annibyniaeth yn Iwerddon. Felly yr un cyfnod o'n i'n archwilio yn yr ymchwil mewn ffordd. Hefyd yn ystod y PhD mi fes i'n ymgymryd ag astudiaethau ôl drefedigaethol ac yn meddwl am effaith ymerodraeth a threfedigaeth ar Gymru ac ar Iwerddon. A mae'r thema yna hefyd yn amlygu hun mewn rhai o'r cerddi fel Broadcasting House ac Y Wawr yn Down Street. Felly mae'n reit diddorol o edrych yn ôl sut mae'r un themau yn codi yn yr ymchwil ac yn y broses greadigol, ond efallai bod y broses greadigol yn ffordd wahanol o ddod at testun ac at y thema. Un o'r pethau dwi'n ei mwynhau yn fy ymchwil ydy gallu olrain a dilyn datblygiad bardd o gyfrol I gyfrol. Mae hyn yn enwedig o wir yn achos rhywun fel WB8 neu T. Gwyn Jones. Lle allwch chi ddilyn I gyrfa nhw o'r cyfrolau cynnar ac edrych wedyn ar sut mae llais a'i harddull nhw'n newid ac yn datblygu o'i gymharu â chyfrolau diweddarach. Ac mewn ffordd dyna oedd y gobaith neu'r rhesymeg wrth fynd ati I gyhoeddi'r gyfrol yma, sef ceisio osgoi'r duedd yna I gyhoeddi yn ddiweddarach yn eich gyrfa. A dyna di bwriad y gyfres yma gan gyhoeddiad Aberddas, sef tonfedd heddiw y mae'r gyfrol yn rhan ohoni hefyd, sef rhoi cyfle a llais I feirdd ifanc ar ddechrau I gyrfa I gyhoeddi a cael gweld ei gwaith ar bapur. Rhagolygon y llongau. Hyd heli, rhagweld diliw. O radio, mi ddaw mae rwydos heddiw o'r tonfeddi diddos a thon eigion yn agos yn honnau'r niwl hanner nos. Heno, a glywi fel finnau a laws I heilwli'r llongau yn darogan o'r glannau, y daw glaw, mi'n anin gwau. Y malyn, yma heli henon llawn yn llanw fy nghlewi. Rwy'n hwylio, bron a weli ffinister drwy'n ffenest I. Feros, mae'n wynt yn fferail. Yn Lyndy, maen nhw'n landio ysbail. Emyna hwyr, am yn ail yn fwgan ac yn fugail. A law i'n hynny o ngwely at y ser dros wt siren gwenu. O leiadau'r goleidi, sydd o'i hedd yn os ddi. Cynfau lec ydw I o Adran y Gymraeg Academi Hywel Teifi. Yn ystod y 2 flynedd diwetha, rydw I wedi bod yn paratoi golygiad o ganu Hywel Teifi, neu Hywel ap Dafydd ap Ieuan a Pris. Un o ddeirdd y 15fed ganrif, cyfnod sydd wedi cael ei ddisgrifio yn oes aur y cywydd. Mae Hywel Teifi yn fardd da, yn fardd crefftus ac yn fardd pwysig. Yn un peth, mae yn un o ddeirdd mwyaf cynhyrchiol y ganrif, dim ond Guto'r Glyn a Lewis Glyn Cothi sydd wedi llunio mwy o gerddi, ac yn ail, ag eithrio Lewis Glyn Cothi, does na'r un bardd arall wedi cofnodi mwy o'i gerddi. Mae tua deuparth y cerddi yn llawysgrif Penniarth 67. Rydyn ni'n gwybod am y llawysgrif hon ers tro, ac yn wir, ar ddechrau'r 20fed ganrif fe gafwyd trawsysgrifiad mewn print. Serch hynny, chydig iawn o sylw sydd wedi cael ei roi i'r cerddi. Un esboniad yw nad oes na deitle i'r cerddi. Cerddi mawl ydyn nhw i'r uchelwyr,
Dyna pam rydyn ni'n cyfeirio at y beirdd fel beirdd uchelwyr. Ond oedd neb yn hollol sicr cerddi i bwy oedden nhw. Erbyn hyn, rydw i wedi bod yn golygu testunau o ganu beirdd uchelwyr ers rhyw 10 mlynedd ar 20. Wedi bod yn edrych ar feirdd nad ydyn nhw'n enwog iawn fel Dafydd ap Llywelyn ap Madog a'i fab Huw, ond wedi golygu gweithiau beirdd eitha adnabyddus hefyd. Y ddau sy'n sefyll allan yw Lewis Morgannwg o'r 11 ganrif 15 ac yn awr Hywel Teifi o'r 15fed ganrif. Yr hyn sy'n arbennig i fi o leia ydy gweld y math o gerddi sydd gan y beirdd yma a gweld daearyddiaeth y canu, i bwy ac ym ble yr oedden nhw yn canu. Bardd oedd yn canu yn Brycheiniog oedd Hywel Teifi. Roedd y rhan fwyaf o'r beirdd a'r rhan fwyaf o'r uchelwyr yn y 15fed ganrif yn perthyn i'r gogledd. Ond yr hyn sy'n dod i'r amlwg felly ydy y de ac Brycheiniog yr oedd yna alw am wasanaeth y beirdd. A Hywel Teifi yn cael ei groesawu yng nghartrefi'r uchelwyr ac yn canu i moliant. Fel rhyw fath o swyddog PR yn dyddiau ni yn rhoi pwyslais ar gyhoeddusrwydd a delwedd. Mae'r gwaith golygu wedi orffen. Rydw i'n gobeithio'n fawr y bydd y golygiad yn ymddangos mewn print yn y gyfres Beirdd Uchelwyr, cyfres y ganolfan uwch-hyfrydiau yn Aberystwyth yn ystod y misoedd nesaf. Fy enw i yw Christine James ac wy'n ddarlithydd yn Adran y Gymraeg yn Academi Hywel Teifi ym Prifysgol Abertawe. Fel darlithydd, fi'n arbenigo yn yr oesoedd canol a dros y blynyddoedd diwethaf, wi wedi bod yn gweithio ar brosiect ymchwil ym maes yr oesoedd canol, ym maes cyfraith Hywel dda. Cyfraith Hywel yw'r gyfraith frodorol Gymraeg oedd yn bodoli yng Nghymru hyd at tua chanol yr 11 ganrif ar 15. Mae llawer o lawysgrifau cyfraith Hywel wedi goroesi tua 40 i gyd o'r oesoedd canol, ond dwi wedi bod yn canolbwyntio ar un o reina, un ysgrifennwyd tua chanol y 15fed ganrif. Y teitl roddais i ar ym mhrosiect i oedd Machlud cyfraith Hywel. Wel, pam machlud? Wel, mae machlud yn un peth yn awgrymu diwedd dydd, diwedd cyfnod. Ac mae'r llywysgrif o'n i'n canolbwyntio arni yn perthyn i gyfnod ola gweinyddu cyfraith Hywel yng Nghymru, yn perthyn i'r ganrif ola. So dyna un agwedd ar y teitl. Ond mae'r gair machlud hefyd yn gallu awgrymu rhywbeth gwych, rhywbeth ysblenydd, rhywbeth gogoneddus. A wedyn beth wi wedi trio wneud yn y prosiect hefyd yw ceisio dangos, ceisio dadle pam mae'r testun yma yn haeddu cael ei ystyried yn wych ac yn ysblenydd. Mae sawl reswm dros hynny. Yn un peth maint y llywysgrif, maint y dudalen, maint llywysgrif fwy yn gorfforol fwy na llawer iawn o lawysgrifau eraill. Mae hefyd yn cynnwys llawer iawn mwy o gyfraith, llawer iawn mwy o reoliadau yn y rhan fwyaf o'r llawysgrifau eraill sydd wedi goroesi ni, felly o ran i faint fel yna, mae hefyd yn ogoneddus. Ond mae'r llywysgrif yma yn un pwysig hefyd oherwydd i ni gallu chysylltu gyda haen newydd o wir cyfraith, haen newydd o gyfreithwyr, o arbenigwyr yn y gyfraith, oedd yn gweithredu yng Nghymru o tua chanol y 14th ganrif ar 10 ymlaen. Roedd y dynion yma nid yn unig yn gyfreithwyr, ond roedden nhw hefyd yn bwysig mewn agweddau eraill ar ddiwylliant Cymru yn ei cyfnod. Rhai ohonyn nhw er enghraifft yn berchen ar lawysgrifau llenyddol pwysig fel Llyfr Gwyn Rhydderch. Ac oherwydd hynny am yr holl rhesymau yma, wy'n dadle bod y llywysgrif yma yn un ogoneddus ac mae'n perthyn i gyfnod machlud cyfraith Hywel.